Ulian ia ngunduh-ngunduh, abedik ia masakarya. Saja, Bu. Unduhanga tekén atiné. Ulian tiang ngunduhang pipis di nah. Unduh beliang tiang. Saking silip keneh bapa. Sing ada keneh bapa mabinan-binan kéngkén. Pecah ngorene kéto, Bén. Men, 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 men. Loh. Tiang. Jak sing sida ban demen pesan ati jani lo. Jak sing ada sebat yang bedik, jak demen lo sing ngrasang demen itu. Sing ngrasang liang itu. Aduh, Mbok Lo. Tiang. Dadi patuh pesan yén keneh maké kelawanin tiang. Yén di pelengan buka jani, rasa bedik alih seperti sing ada, Mbok. Kénten awinan buka kéto, nang mai malu, Mbok Lo. Né ngranang iraga demen itu apa, Lo? Suba ngresep, Lo. Kemudian men sing, Mbok. Ané ngranayang tiang liang, pelengan buka jani sing ada lén, Mbok. Réning misi buka pangajap i déwék ajak makejang dini. Pangajap i bapa, Mbok, lawanin tiang kéto masih nyaman tiang i Mbok Lo. Mara adané, prasida nangun karya ngenteg linggih dini di sanggar. Tuning awinan tiang liang, Mbok. Diastu iraga kenyel, jak sing marasa kenyel. Tuah saja, Mbok. Buin besik né, Mbok. Dugas imang karya né tawang, Mbok. Makejang nyama brayu nuli joh-joh teka mai, Mbok Lo. Matetulung kapining i déwék dini, Mbok. Sajan, matetulung gegaén masih, maban-aban ya masih. Aduh, ada teka ngaba biu, ada teka ngaba baas. Jak kaling dija kadén, jak makejang nak maban-aban teka, sing to masih ngranang demen iragané. Iraga sing lah apa? Iraga lacur, jak nyidang dadi iraga makarya, sing to ngranang demené lo. Tuh suba, Mbok Lo. Dadi agung suécan Ida Sang Hyang Pramakawi kapining déwék dini sakeluarga. Kéto masih ning awinang, ulian lampah i bapa dukuh dini di Tangun Titi. Saja. Dadi mahawinan makejang nyama braya di sing kapining i déwék, Mbok Lo. Saja cara raos lo to nak misi pesan lo. Tuah beneh, Mbok Lo. Ané jani pangidih tiang kapining Mbok. Ulu apa, ulu apa, ulu dia? Mbok Lo. Apan liu anaké mapitulung tugas karya. Bapak prasida inget nyén masih, Mbok Lo. Yadiastun Mbok tusing ja nyaman tiang nyama tugel. Sakéwala keneh tiang nyama kelawanin Mbok. Luihan kadi rasa kapining nyama tugel, Mbok. Patuh Mbok kéto masih ngerasa. Bener. Bin mani puan ada saget nyama braya néné gelar gaé. Pang beneh bedi déwék metet. Iraga kemo masih nulungin ya. Wales budin anaké sing kéto, Mbok. Nah, wah, mula kéto iraga saling tulung ngajak nyama braya. Saja, Mbok Lo. Dong diang i déwék dini teh bakal metutur-tuturan, Mbok. Suud gaé, suud karya adané, prabot makejang magenji, Mbok Lo. Makejang nu maura. Saja, buin besik né, Mbok. Hah? Buin telun né kadén bakal ngetelunin buka raos i bapa. Hah? I déwék sing lantas nawang. Banten apa koné bakal gaé di ngetelunin jejaitan. Nasib pamekas i bapa, tu dé takon i bapa nak gojek pascat saja tu benawang ragané. Saja, bapa sing pelih nyén i déwék nyemak gaé. Jalan paling belah takon nak malu kéné bapa lah, Mbok. Dén malu. Yo, nyama di jana yo, nyama di jana. Lu anak lali yang gaé. Mendiang keneh dadi usap saja kami Mbok tiang ni Mbok Lo bela. Ah, ya. Ija nak pragat melali. Nak mula yang melali kan paling bekel ya, paling liu dayané. Iraga garapan aja dadua, ya lén-lén bae ya melali, belen kan gayané. Saja, Mbok. Kéwala, Mbok Lo. Yadiastun buka kéto nyén argol Mbok tiangé. Depesan nyén Mbok melihan, Mbok. Mbok adané nyaman tiangé paling kelih, paling wayah. Pang prasida nyén Mbok mapitutur ané melah. Nak da nyén biar Mbok nak. Nak mula isin bumi. Adané luung, adané jelék, adané anteng cara ilung ajak Mbok, ada ya né lengit. Nak mula isin bumi adané. Saja, Mbok Lo. Yén kéto pun sing ngalan kasép lan ambil ngalih, Mbok Lo. Ya. Nah. Tepung majemuk. Raris. Suba mokong ben lemuk. Da ja misi barang itu ketawa kan dikenal mémané. Eh? Adi maméman. Ah, adi maméman. Kan tua memang kayak dia saya. Ada wong kan nak murah méman. Man, bibi. Ah. Bi. Ah. Betawa kenang misi barang moglong ben lemuk di tengah basah, kéngkén cara ongol-ongol geblok kan gitu kenangné. Uli gedé matan, kéngkén Betawa aja itu. Ba mamémé, ba mato, yo. Ih, beli dong. Nah, aduh, aduh, oyong deh, kéngkén. Nih, kéngkén. Nih pakaian nih, ané angon matatah nih kalau nu angon. Man, ratu bener paling ngalih, bukan umah, wé, bukan, nek saget nu angon kayak kan. Yén sing liwat kedilon, nén sing dadi lus. Hah? Napang kedilon beliwat, kata badan kedilon ngarelus. Mémé, amat boné tuh. Nak masangih, matatah. Masangih, apa kan masangih? Ada. Ini sing ngerti ya tuh, kalau sing ngerti. Bodoh tawang. Di Bali sudah ada kearifan lokal. Oh. Menyama Hindu, menyama Islam, menyama Kristen, Buddha, sebelum saja tuh tak ate beto. Dong suba dah kéto. Makejang tuh agama tuh misi tuh. Salah satunya raga di Hindu, oh, ada masangih, matatah, ah, matatah. Tetep gigi yang nenem nih diam nih tidur nih getep. Nén malu. Adi nenem gigi ya getep. Ah, tuh koné anu hilang sadripu apa adané tuh. Oh, ah, sifat-sifat ané jelek-jelek uli masangih itu pang presida hilang. Nah. Yén di agama Hindu ada masangih, masangih. Tetep gigi nenem. Ané nenem pang hilang sadripu aja. Ah. Yén agama Islam ada masih. Ada masih. Giginé masih getep, ah. Si, gigi satu nih getep, ah. Gigi satu. Nah, kan gigi nenem. Artinya besar giginé getep, ah. Sing gigi satu nih. Oh, tuh, tuh, Bos. Maksud gigi nggak getep gigi satu, kéné mau jalan. Apa sih? Apa sih, kan, lén? Sini pada ngadem malu, gitu. Coba kearifan lokal ini aja, kéngkén, Pak, tawang, memang. Kalau macam kedilon, pas kéngkén liwat kedilon, sih, mau usah pakaian masangih, jangan. Eh, orang tuh mau aja kaya, kan, kéngkén. Iraga sih nak makarya di sana, di makarya. Artinya di makarya nih, pedeman. Maksud karya tuh ngelungsur nyuruh dayu ada nih. Oh, nyuruh dayu. Gaya nengah masih raga upakara kéné bapa. Nah, gitu. Coba, buen. Nah, mana kéné? Kéngkén. Nyama braya sih liu mai. Cang sing setuju sebenarnya ada nak ngop-ngop mai memang. Eh, eh, adi kéto, yén anak iraga ngopan to. Yén sing nak ngop, bangsa gembel. Misi taluh duang bulih, duang bungkul. Oh, maka di sik raga. Dadi karo gaén sangu to. Repot cang mikir. Maksud lo, yén cang ada praktis jag meli banten pragat kok. Wé, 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 dek kéto, dek kéto. Dija gunané raga bergotong royong ajak nyama braya. Oh, gitu. Bener. Eh, coba tingalin, ada meli bahan-bahan jejahitan? Bojo, awo yén sugih undang, ané lacur undang sing pelod sing ngaba. Sing dadi kéto lo. Eh, ya, ini pragat gaé. Benehné raga modal yo. Oh. Kan misi benehné ada topéng, wayang sih itu benehné. Apa sing ada modal jak suung gambyong, cara mantu sing masabun kena kéné beneh. Eh, dek kéto lo. Né pragat beneh karya gén bedemen adi. Eng, eng. Jani kéné pokokné ben nutup karya ben belantung dina to. Kéngkén. Sajaan raga nggo topéng ya. Eh. Nggo topéng. Eh. Aduh, ngebatang lima sing bisa. Angkal muruk lén jani mancan ben belantung dina kan bisa. Wé, jani, topéng. Eh, topéng lo ada. Ada. Barong lo ada. Jani? Oh, jani raga muruk malu. Nggo topéng. Muruk nggo topéng. Oh. Men, memang dadi penasar cenikan. Lo? Yang dadi penasar gedéan. Itu kéngkén nah. Rame. Tuh, nggih, mungkin cangé bisa apa memang. Anggo berdua dan amat mungkas-mungkas, bro. Eh, berdua dan mungkas-mungkas, engkén ora ke panak itu, tuh, terus selamat. Oh, ke pangkung aja ori, no. Ke pangkung apa, no? Bangkung. Eh, masa mimi ajak ke pangkung, eh? Surga ada di telapak kaki ibu. Oh, ya nyak gugu. Sing nyak guguh. Nah, apa jak kori lima jam sing gét kori. Tuh, kéngkén aman. Suruh bilang ada bé mau goreng, lah caplok. Bé kidik renyah. Kidik gerang gaéna piring. Oh, melah né nyangkit. Oh, melah né. Ulat adoi bapa meliang cang kancit, kancit kuda kan cang meliang. Bapa meliang. Yén sing ngangon, bos rerama meliang. Ngangon kéné, ada kéné. Sing tawang nak sutra adané né. Sutra. Oh. Sutra halus. Ain sing halus. Bos halus né, bos langah, ampuang angin. Sor-sor angin. Nah, maksudnya kan ngéngkén né. Kalau ngangon saput, nggak ditopeng. Sampun. Nah, nya kalau mau kau, encang saut nah. Oh, nah, nah. Kéngkén. Nah, baik. Baik. Tito songaning asrama. Kéngkén jeraung. Ya, kata sing jua amat amat. Apa to? Apa to? Sing jua amat amat. Apa amat amat? Wayah basang. Sing mana pun né? Sang kayu sang canging. Kalau ngau dong sang. Iya kuntur di posisi sayang. Dua kita, dua kita, dua kita. Apa artinya itu? Sang kayu sang canging. Iya kuntur di posisi sayang. Artiné? Sang ayu muda manging pesuntut marang isi. Ada. Dut, dut, dut. Jam beli, jam. Oh, aja dulu, aja dulu, aja dulu. Sing man bodoh, sing man. Sangsot jeng bodohnya. Nah, cara yang man bodoh, man bodoh. Dah kita masalah jén duran. Oh, duran dul kita. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Jam beli, jam. Aja dulu, aja dulu. Dorang do, dorang do. Oh, aja semangku, aja semangku. Bos yo, bos yo. Boleh ngijin duran adi bos jo adi. Monto ke Sumbawa aja lah. Aja Sumbawa, duran Sumbawa. Oke, do, nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Oh, aja Sumbawa. Duran Sumbawa, duran. Oh, aja bulan, aja bulan. Samrak, samrak. Ih, kéngkén kena ya, nah. Aja tak sanu bahasa ngono. Aja bulan itu maksudnya kadang ada bulan ketan. Aduh, duran bulan, duran bulan gitu berarti masalah. Oke, tuh. Nah, nah, nah. Sentimen-sentimen kéngkén. Ajak nguruk nopéng nadi timpal doblér ijik kéto adi. Kéngkén nang né kamené ketetek sing pelétang kéto. Oh, nak melek kemulian jangkat kamen dong. Ada. Tampi kan. Mara aja. Mara jo, mara jo kan. Nih, Bu. Kéné, kéné, kéné bejang sing cocok. Asal pun nungkas pasti nyaplir. Asal pun nyaplir pasti stres benasé to. Ané stres to nyén. Nyén stres apa cang? Aduh. Kadung gedé keneh nyi kén cang. Aduh. Yén sing cang ayén nyi dini kéngkén. Mirip nu nyi idup dadi jelema dini. Oh. Ingat-ingat sing bola. Ulian memang ayén cang. Nah. Yén sing cang ajak memang dini. Mau linggih memang di rong telu benehné. Adi, ané nglinggihang nu kéngkén. Nyén nglinggihang. Yén suba saja nyai bani né, né lawan. Ya, né, né, né. Pokokné lan. Makeda-keda kena. Oh, gitu. Kena. Nah, sepalan. Nyalah-nyalah cang lawan aku. Lewat tiang cang, cang kal bako guru. Yén sing lawan cang, cang cengceng. Ayo, apa aja gedé. Gedé sing, gedé sing. Nang suud moto biegan mo, apa kapiegin? Pas mara nadané suud makarya déwék dini suba biegan, saja atiné mo. Nah, pang manis kéto, bamunyi mara kanggo. Kéngkén ada. Patuh, yén sing mula nyi maseka ajak telu. Yé. Maseka apa né? Uli gedé matan gén betawa aja. Dia cang fitnah, nama, nama. Dori, keramat rumput mantet gén. Mbok lo, ada sing keneh tiang bakal nyekain ragan moké. Mengerti? Awak saja sayang kok ini bapak. Awak saja. Aja, aja. Aja, ya lengit. Foto nyawa megaé, nak belali aja gaéné. Oh, aja onyang megaé. Ada terus tamu teka nyenyang ngelo. Nyenyang ngelo tamu. Cang dari dalam ya. Menang, yén apa banget tamu yang manué nu sop kan ya. Ah, kan cang harus cang nerima sing malu amplop-amplop cang nampi. Lo, lo. Jadi kéné nah. Sujatiné kéngkén kena mbok ini. Yén ba ada idungné kal maseka sing perlu orang. Nah, jaga yén ba bapan lo dini. Dapat aja kesugihané dini. Maksudné kéngkén? Mirip belok-belok sing ada gunané dini di kono. Nah, mbok lo apa ngiasin cang dini, Ben? Yén apa sanget mapilihan aji panganggo suba melenang. Aji mas-masan suba melenang. Masih sayang masih melenang. Cang masih ada gunané dini. Bé, sok. Mara teka tiang-tiang, ketuang. Apa pelih tiangé, Mbok? Né jani bakal ngalih bapa, kéné apa ya saduang dadi bapa? Alih lah ningal. Lah, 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 ya. sing medmed anaké pukuh i déwék. Sing waneh-waneh nuturang buat pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Adané déwék dini té madan di padukuhan wewengkon jagat ané kawidangin antuk Ida Sang Prabu ring jagat Surya Kencana. Buina déwék kapakusara, kapangenikayang, kapica amongan. Apang prasida niténin utpetiné tekéning panjak-panjak dini madan di Surya Kencana. Ané anggon liang kenehé. Suwiréh prasida ja i déwék ngisinin buka pangaptiné. Ngwangun yadnya bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Nglantur lantas manusa yadnya mragatang i cening. Mawak luh ajak dadua, pang ia madan pragat sajeroning upadi, kasukertan sajeroning kamanusan. Papa! Papa! Yé, yé. Wéh, wéh. Né kénkén, nak kénkén iluh né. Yé, yé, tapi né, misi matakon, pernah. Ai, dadi bapa sing dadi matakon, né. Tapi matakon, kuntet jani kenapa bapa mapadah ka tiang? Yé. Tiang mau merasa bodong sing majiji kékék. Gobong sing masuk cacakan. Nilep tiang bas belog, bas jelek dadi jelema. Dija mirip gaé apa tiang pidan? Di linjang né apa di bet-bet té? Aduh, kakak kéné apa metuané? Aduh, aduh, iya, kaliwat. Di linjang né di bet-bet té. Sangkal kena apa tiang kena bapa? Kena kéné. Puang, sorong té jadi lo santi ada tiang bandingin tiang. Kena apa? Gila jadi. Kalau kéto ngelah, kalau jodah ngelah, kalau lilit ngelah, makadang ngelah. Cang apa-apa né bén sada tetapian di mémé bén sada. Wéh, nah, dok kéto lo, nak molek néné banget. Apa malam? Sebab pas video jak ngajak ni lén. Ani lén, lén, kéngkén. Mbok Luh, dadiné to né anggon mbok sekal di keneh. Bené tepukin mbok tiang ngelah kalung buka kéné. Bes marah dadi sudah tantah tiang nganggo kalung buka jani. Sepangan tiang ngembus kalung tiangé mbok. Sakéwala pang mbok sida nawang mbok. Inggih. Adané tiang ngelah panganggo buka kéné. Sing ja i bapa sing meliang tiang panganggo. Sing i bapa meliang sing kalung. Kena cara luh bang i depes ke di bapa. Mablanja getah ya. Yén adi tawang pinter nabung nyimpen. Oh, boyang lali upis anggon. Oh, bisa nabung nyimpen. Ah. Yang mas. Ah. Ya layak mas sama si ama. Ada anak apa mas? Wéh, wéh, wéh. Tiang mau peririan. Itu kok ngelantur. Nah, nah. Yang mengerti. Tuh sing dingeh busan raos adiné. Ulian ia ngunduh-ngunduh, abedih ia masakarya. Saja, Bu. Unduh kanggo tekén adiné. Ulian tiang ngunduhang pipis, di nah, unduh beliang tiang. Saking silip kena bapa. Sing jatuh kena bapa mabinang-binang kéngkén. Pecah ngorene kéto, Pén. Men, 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 cening. Nyutet né jani, Bang. Lan, ada kadini, kan. Jangan mau gede. Wah, iya. Jangan ngantung, Ibu. Aduh, Ibu. Jangan jadi, Bu. Ibu, ini punya dok mati. Wéh, lo. Sujatiné sing ada kena bapa. Apa mabinian mapanak tekén I Déwa? Kéto ja masih cara patakon cening. Dija lada tiang gaé bapa. Krana bena madan Luh Belong, tawang. Iya. Di samping belong gaé. Ah. Oh. Ini nawang, Pak. Ayo. Kéné, kéné, kéné. Enggak, Pak. Pamekas. Yén cening nu bakal mawuyudan liangan. Nah, tingalin. Tondén kadi rasa tuh amuné di merajan di sanggah. Bes mara suud magaé. Uyut lantas cening magerengan nirdon. Yan nyoné cening nirdon. Tuh, Mbok, Luh padingehang kénkén raosné bapa. Tiang kadén suba melin masih nuturin, Mbok. Mbok sing ngugu. Uli kénkén ban bapa. Mragatang cening, nglungsur suécan Ida Sang Hyang Widi. Né jani nu bakal tugang karyané. Karyané ngetelun nu bakal utuh biin. Bén ke ngaé banten. Ah, bener biin ngaé banten. Ngetelun banten apa ilang. Ngaé banten. Utuh ngetelun karya adané sing kéto, Bapa. Bener, bener. Kenapa tuh kéto? Yén urusan banten, udah dijemak-jemak kok. Sanyo jemak. Mapan jani prabot tuh sepuluh sing ada mumbang, ada nari. Itu teh nak kena maro, ya saja. Bapa ngelemite nang di merajan. Saget ada nyén nyamo teka. Yang kamu susut, susut prabot kalau ke duka ada jangan. Nah, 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 iya. Kan prabot Mai, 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 mai. Ah, ngiring peburu mangkin. Mriki, Duk. Ada, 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 ada. Napi, Duk? Ada, ada, seranang-sereneng berjalan. Wau ampun polih masandekan alon-alon yang mamargi. Panah apa-apa, Mai? Sampun, Duk. Sampun. Yeh, Jen. Niki, Duk. Niki, Duk. Niki kan sing si anak panah. Niki anaknya tuh. Anaknya dan menagih niki becucutnya bareng lagi. Kénkén, kénkén carané né nganggo né. Niki, Duk. Hah? Kénkén carané. Mesti nang ring margi, Duk. Oh, bisa, Bang Aman. Wah, yén unduk niku titiang ten uning, Man. Barengane dolir, oh. Iya, Duk. Bisa. Puniki carané. Kénkén carané nganggo. Niki, Duk. Hah? Ah, tadi mau banding nih. Apa? Tapi tetap Mangkin. Iraga suba ada di tengahing alas. Iring jaga alasé, Duk. Patut. Oh, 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 oh. Nah, ada mriki. Ah. Aduh, aduh, aduh. Oh, iya, iya. Asal ada kedis, urin bener nah. Napi, Duk? Yén ada kedis urin kal panah. Aduh. Ngéten. Oh. Sampunang akéh manah kedis. Jadi. Mangda lestari alam duéné. Kénkén carané mamanah? Makena, Duk. Oh, makena kénkén. Ratu mamanah, titiang makena kan manah kena. Panah. Panah. Manah iratuné sareng kena titiang, mangda masikian. Nah, kan? Aduh, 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 aduh. Apa itu? Nah, niki, Duk. Oh, apa kedis? Niku ten kedis, Duk. Apa tuh? Lampu, Duk. Ah, tuh di samping lampu tuh. Wah. Terus, terus. Boleh kalian, nah. Nah, dong, niku, Duk. Tapi, Duk. Dong. Nah, niku, niku, Duk. Nah. Ini kepala kembar. Oh, mau kembar, mau kembar, niku. Aduh. Sik jeponé, sik jeponé. Becikan, becikan, becikan. Becikan. Ada alur, ada alur. Nah, ngetitis tuh. Bang, bisa kesekan gede dulu. Ya. sing muruk rambut. Tiang suba suud masih, Mbok. Suba totol. Rambutné disisir. Rambut ngopo masih? Nén, nén, adi lu melok di jero. Jeg pragat ngelén ulah, Mbok, tiangé dija pada lama. Eh, nih, ya. Kalau engkau mau jalan, engkau mau cepluk ke dori, baru lagi, gedé. Ya, sudah, Mas. Eh, Mbok No, namai malu, Mbok No. Eh, siapa adané, Nina? Kedé siapa adané? Nina. Jalan, Mbok No, beburon ya, jalan. Ya, dadi teh putih tiang, sing dadi sing duduk beburon kéné. Keberang buin. Ah, lebang. Barang lengah, adi. Lebang, lebang. Oh, nyak memanaan liu kan berkembang biak ya. Oh, sing dadi begitu, Mbok. Ada lo kan tuh cara nuduk lanaké, kok ora sing. Eh, gedé sing, gedé sing jadi. Anu nih. Gedé siapa adané nih, lo? Di bapak kalau orang medem, kalau udah kena, udah gedé sini. Ya, oh, oh, oh. Oh, sakit. Bener tuh. Ini, ini. Ada anak teko, Mas, sayang tiang. Ada. Ada. Mana Déwa Agung kumat-kumatan. Gedé. Wéh, wéh, wéh. Dan kéngkén, kéngkén, kéngkén. Hah? Kéngkén nih. Oh, yang pakai panah. Ulian apa sing? Gedé siang. Gedé sih tuh. Gedé siang. Ulian apa sing? Bapak. Adi milu sama bapak main ke cabang nih. Bapak mati lu nya. Wih, wih, wih. Lo, lo, lo. Kéngkén yang bapak aja, bapak memen cie. Memisan. Satu anjing. Gedé sih lagi. Wis aja. Main gedé siang, gedé siang. Iya, iya. Sebut gedé sih. Wih, wih, wih. Apa ya? Ini ulian kedis sakit saja mirip sakit yang ngelah. Wah, bebo di pasar, bebo lepang. Wih, wih, wih. Tegak, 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 sebut gedis. Yang orang penegak. Wih, tegak kami. Nih, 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 nih. Ini kada di lo nih. Ini. Iya, itu bapak. Nah, aja pujolong. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung. Ya, ya, ya. Ida Déwa Agung. Ya, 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 lagi capek, ya. Ida Déwa Agung. Boleh, boleh, kacana. Ya, Wéh, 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 wéh. Ayo. Adi méké bedah jemak ini. Sing nolih-nolih di Jawa Sang Prabu kita mrengis. Kan itu tuh. Eh, Bapak. Itu. Ada namanya. Mai. Mai. Ah, nih. Nih, kok di dua. Nih, Gusti Nawane. Oh, iya. Ingat. Wah, Gusti nih, Gusti. Gusti beli. Né baru ya saja. Nah, anu, oh, di patut cuma jatuh, nah. Duh. Duh, aku. Ampura ya, ampura ya, Duh, aku. Ini kawéntenan puniki. Pianak titiang kalih panjero durwe. Susunané né. Bener. Panak né, Bu. Patut, Duh, aku. Kali apa bapa mau manaan? Ada. Ah. Ay, kok kelapanan? Dan ya bapa memanakan, Du. Hah? Niki méméné memanakan. Mana sih méméné? Menyin. Nah, penyeruané ini jadwal. Oh. Menyin méméné. Niki pianak titiang sareng kalih. Awar aku. Oh, awar aku. Oh. Nek kedua né panak. Inggih. Punya tuh, adi kéto melénang adi po. Titiang. Melénang tuh. Apa nama siosan? Perang. Sik. Niku? Oh, langsing sik gitu. Meniki? Ini langsung. Nenek apa tuh langsung. Pasti sing, pasti sing teh nyakin mangkin. Nah, nah, nah. Nah. Wih, wih. Nah. Oyong, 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 yakin. Ayo, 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 ayo. Lo Cokor I Déwa seneng bekegoyang. Pianak ring pianak ring tiang. Negak tangkil Ida Déwa Agung. Agung, sugro-sugro di tiang. Sing Ida negak. Di tiang. Anu, Bul. Usan yang sing mapanahan. Nggih. Gedé siangé ulung jemaah kénéné ceketer nénéné. Ceketer. Duk Cokor Déwa madrepe. Ya ngelah to duduk kén panak bapa néné né beragné. Dia boleh nyingakin waktu. Wow. Aduh, aniki niki adu berag. Nih, niku paralon niku tuh. Paralon, paralon. Parasayu bodi jaro galon. Eh, nepung galon. Nungging gitu. Lugro, lugro titiang. Titiang mayadnya ring menduk rahina niki. Sampun wénten uleman ring Ida Wyayi. Mangda Ida prasida nedun Ratu. Menawi ta yén asapunapi, pikobet ring puri. Awinan Ida nénten prasida ngrauh ring rahina iki. Aku sud mayadnya. Inggih. Karya. Inggih. Oh. Mangkin sandang becik. Cokor Déwa rauh mriki ring pondok titiang. Sampun wénten nodya yadnyan titiang. Nah. Artine sing muaka mai saking Inggih. Inggih. Dia sapunika mirip, anu, mesuduk. Kayun, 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 kayun. Ane sugro atur. Nah, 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 bapak giling, bapak giling. Ini nasi. Dia mana sih? Giling, si kuat merayu. Iya, aduh. Ini nasi seduk bangsanya. Tapi jangan duduk ya. Nah, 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 misi, misi, siap, aduh, misi. Inggih. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Agung Nitya. Inayang baosin dados puniki tata wedana duéné, napi wénten pikayunan Cokor Déwa malih? Patut pisan sakadi atur pangabih. Titiang kenal rasa punika, Bli. Dumogi dados kayang mangkin putran titiang cening. Tan rauh saking maboros, dados ajerih pisan manah titiang. Duaning titiang uning sapunapi gegaduhan putran beli. Yén ten iwang titiang kayun lianan sampun. Lianan rauh. Lantang, lantang tuh déwa niki, mara ipun déwa ngajap-ajap déwa. Semua sida rauh. Ibu nak kangen pesan kapin ragané déwané. Rasa sing prasida ibu pasah kelawan inggih déwané. Mapané déwa putran ibuné sinunggil. Ning, anu, Bu. Sedeng malau pesan nih. Ibu nak suba-suba masodo. Ajak marayunan bareng-bareng ajak ibu. Ibu nang ngantos raga. Pastika kuwi nih déwa teka ring tengahing wana. Tan keluwen tan, Ji. Iya. Urusan tiang ampun ida nasi nika di pondok. Eh, nek anu. Wadah tiang di. Cai parekan jak dadu, ija kairing cai Gusten cai ne. Ring ring padukuhan. Padukuhan? Ring dané dukuh Taun Titi. Mula panak dua bajang-bajang. Nah, apa rena Rayunan. Apa beda? Rayunan pecek John. Beda apa? Bé siap. Bé siap. Goreng. Ya. Sate. Ya. Nggih. Oh gitu? Ayam sumbangan. Goreng. Dan ayam bé siap mau panggang. Nggih. Mau goreng. Nggih. Aduh. Isi bakso, John, orang saya. Nggih. Nggih. Sate sampun mapanggang, magoreng. Ya, bakso. Di puri tenten manggihin ajang-ajang. Nah. Iya. Ibu nak wénten karya. Titiang sareng beli kali sampun beli to. Ratu. Dadi pepragat ya dia nih. Sampun. Sampun, sampun. Sampun. Ini pun beli pikun-pikunan to. Aji atur ngoten lunga-lunga no dia mereka anu karya anak. Dia aji melingsir sang-sang. Bisa karya. Wong sugra titiang matur. Kados kemeng manah titiang kadi mangkin. Miragi atur Ida Hyang Anak, napi malih parekan Palungguh Cokor Déwa sareng kalih. Kadi wau matur sampun katuran srayana, katuran soda antuk ipun I Dukuh Tanggun Titi. Kemawon boya nggih titiang sapunapi. Duaning sakuning titiang ipun I Dukuh Tanggun Titi, wusan ipun karya ngenteg linggih. Ping kalih raris kekalih pianakipun matatah punika dulure ngakarya. Yén manah antuk titiang, nénten yén puniki lungsuran yadnya surutan katur antuk titiang. Nénten malu beli. Jeg tutut atur beli. Rasa beli nawang, rasa beli nepukin Ida katuran boga marupa lungsuran. Nyén ada bani nyaksiang atur beli ditu. Pang sing cara nulung umah pun bener yéh abang beli, lengit dadi abang beli. Ora. Nggih. Yén amonto tugas, atur parekané ditopok kelawan I Dolir. Dinga cai. Nang bena matakon. Oh, itu masih cai Dolir. Tiang. Di benangan Ida Dwagung katur rayunan. Apa ada nuut cai nanang pasiang? Kan. Sing ada. Kan. Ada nuut cai nang gilen saté. Kan. Pokoknya John. Iya, John. Apa ada ijo? Ijo ada merah. Saté ba magoréng, buin mabasa. Siap ba lebeng, buin magoréng. Sabinaning lungsuran Palungguh Cokor Déwa mikayun kadi mangkin. Ratu Dwagung, yén dados tunas titiang lawa-lawa nunggu meka, Cokor Déwa nepasin wicara kadi mangkin. Iratu ngiring titiang ngriki ring puri. Parek-parekané ngiring Ida Dwagung Putra. Punika aturipun gabeng yang kemanah antuk titiang. Pang ten Cokor Déwa iwang nampénin nepasin minakadi wicara kadi puniki, Ratu Dwagung. Madura. Di subané tlektek tletekan gelah Paman. Dong-dong ini sanget pesan Paman ngambil pati lawan Bapak Duka. Wasit! Kaya kéto atur Pamané. Bareng Paman cara nabela, ha? Seken atur Paman Agung, seken atur para-parakan lah. Nut Paman mabéla. Inggih, Ratu Dwagung. Napi malih sabinané lungsuran? Napi mawinan titiang purun matur kadi sapunika? Duaning titiang uning ring kawéntenan manahipun I Dukuh Tanggun Titi. Dan sampunipun jaga purun ngaturang boga minakadi lungsuran ring Ida Hyang Anak. Ampun iya kadi lungsuran aturangipun. Kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa, maka kalih ipun rasa ten sida purun jaga langgiana ring Cokor Déwa. Wah! Wéh! Tiang Ratu. Sing daya gelah nang janinya. Dan bina cara tunggu tingkah sini. Rasa anget yang gelah, kal nyaput saput gelah. Dong cekaning teka. Uling di tengah saya kan nyedot getih gelah nang jani. Patuh hitungan saya ngajak Dukuh Tanggun Titi. Sudah. Dina né jani mangedi saksi mriki. Wakis umat ngelah pengabak cercai. Ora. Dinga cai. Pemuda Sidanaki Agung. Ratu Dwagung. Ratu keselengegan titiang. Duaning manah titiang gumanti ngulati. Mangda jejer Cokor Déwa kantun ngawong jagat duéné. Inggih. Yén sapuniki lédan Cokor Déwa ring titiang sampun wadeh nganggéang titiang parekan. Napi malih yasa kénkéang titiang iriki ring puri. Magedi Cokor Déwa titiang, magedi. Magedi. Wah. Inggih. Ulir. Jemak sampaté. Nggih. Sampaté nyakéra. Wéh. Dingeh cai. Hah? Tiang sing bongol. Sing karuan makisit, cara kena paku 10 sénti batis ciné. Tiang sing makisit majalan ni sing ada. Punya batu pergi, ci. Nah, beli. Bukan. Kalau ada urusan dia kena pada beli. Oh, kena cai ni. Titiang makaad uli puri tadi, suud nyak pada ring Ida Dwagung. Melangsan beli ngamel ngenterang jagaté dini. Pang sing pajalan beli pelih, kadén beli beneh. Kéwala pét pradé, ada ja nala apa-apa dini di puri. Perasaan itu nah. Ih, yang liu. Ya, jangan muji, jangan magedi. Ah, titiang betul. Suba mirib aku ngrasa menang jani. Yén kéné tingkah ya dukuh tangun titi. Satmaka ya mamada-mada kapin puri di Surya. Kencana. Pamekas. Kedalan paman. Inggih. Matiang ya dukuh tangun titi. I Dukuh Tangun Titi. Benar. Bagong, yén kadi punika banggiang titiang makusala. Ya, lu. Dot perjalanan abu. Jalan. Berjalan. Tangi, tangi. Beri. Botawa, karma pala cicing, tondén ada papakan kasih, jani cai kena tekén karma palané, yén sing camput, I Dukuh Tangun Titi, pangka jani.